Timne tim Guatiama Ninama Bamaizan Zavo, Ajasote Hoabi Pefulango, Nininge, Sezatiz Budu, Senemude, Zutadi, Bemati Pogabi, Sujamoja Fulango, Anude Hipati Guatiama, Zamuzatiro Yizange. Togo sojo hikwa majibi bealo no majima da bi bes jo hikwa jitsalo mamushate togo mamali no zange togo maso yiba kwa jijwalo bi beflate zanuza yi mamanye ali yidunga se bi bes chashadialo gode hikwa lajis yizabi shawatule kwalo mwaza no jo hikwa makachama vunye togo so ni mashibi ama bajako ashivunye makachala bi nanyalo makachushina manga bi Pogalo, Wazano Gachama teaching Ashingala bi Bete, Lugwama teachigwa Akagacha lobi Pogalo, Gobenye Makachamanye Ashingala bi Nanete, Tinchamadama teachigwa Makacha bi Pogalo, Zanuza yinge Togsoma teachigwa Mamali, Alimada Ngami, Masudama Vuni Nabra, Alidani Masuda Benye. Tincha madama tijikwa yina na diama budu amoyi tincha de sumasa sazimasama ngalo yi mama nge gomate silima budu akhu dama tincha mama tirode kuganye tanuda to soni ma shama ngami soni shilawa Timami Gwabi Rode Ash Sulitsu Gla Benye, Tigati Hua Rune Gua, Shado Tish Jolate, Shevu Dama Timalibi, Lumutiamangalo, Sizatiz de Manu Digani, Sinemi de Zuta Diwalizan. Goritama Vuni, Zai de Hua Yunegua, Nima Shado Tudushigulate, Nima Shalitzulamanye, Sinemi Nase, Sizinase, Bematuma de Ro, Jamunatalo, Tigati Huaro, Chichatu Jamunate, Runegua Shado Gulama Tumanye, Shevu Damangama. Tulish dengami ro lumalo tigati hwasuza tiro dengami guyuma dena ngwama nisha ngwama nwa yi twema shawabi ili mi yilama twemate ngotinili manwabi ro nima kwajo ni tuli thaja mwali zin chichibyange ro nima twema kwajo jama lo byama no ni gsani chogana talo nalo kroja sevde akhshamwa ajasa khwa